Kia ora tātou te whānau. He karakia tēnei. He mihi hoki ki ngā momo kai e horahia mai nei. Karakia tuatoru. Welcome the fruits. Nau mai i ngā hua. Nau mai i ngā hua o te wao o te ngakina, o te wai tai o te wai Māori. Nā Tāne, nā Tangaroa, nā Rongo, nā Maru. Ko Ranginui e tū iho nei, ko Papatūānuku e takoto ake nei. Kia tūturu, kia whakamaua, kia tīna, tīna. Haumi e, hui e, tāiki e. Nau mai i ngā hua o te wao, o te ngakina, o te wai tai, o te wai māori. Nā Tāne, nā Tangaroa, nā Rongo, nā Maru. Ko Ranginui e tū iho nei, ko Papatūānuku e takoto ake nei. Kia tūturu, kia whakamaua, kia tīna, tīna. Haumi e, hui e, tāiki e. Kia kaha koutou, anei ko te kai a te rangatira, ko te kōrero. Mauri ora!